Тӕхуды ӕмӕ хӕхтӕ дзурын куы зониккой, цымӕ цас диссӕгтӕ фехъусиккам сӕ цӕрджыты хъысмӕты тыххӕй. Уӕллаг ком. Дардмӕ ӕрттивынц цъитиджын урс хӕхты цъуппытӕ. Арвыл ӕмбӕлӕг къӕдзӕхты хсӕн бӕрзонд хъӕутӕ, Гӕлиат, Къӕмынтӕ ӕмӕ Дымтӕ. Цы адӕмтӕ дзы царди, цы ӕхсарджын лӕппутӕ ӕмӕ уӕздан чызджытӕ цардмӕ бӕллӕг, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ куыстуарзаг. Нӕ равдысты хъайтар, фидар ӕрдзон зонды хицау Аккаты Мураты цымыдисаг таурӕгътӕм хъусгӕйӕ, цӕстыты раз алӕууынц сӕ хуызтӕ. Адӕймаг цас карджындӕр кӕны, уыйас арӕхдӕр афӕлгӕсы йӕ цардвӕндагыл. Цард та дидинӕгджын лӕгъз быдырау нӕу, бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы вӕййы. Аккайы фырты йӕ уӕззау хъысмӕт йӕ дӕргъвӕтин царды кӕд уӕгъд не суагъта, уӕддӕр ныффӕрӕзта йӕ бирӕ зынтӕн. Йӕ чиныг «Туджджынты бӕстӕ»-йы Мурат адӕмы размӕ рахаста нуарджын, хъӕздыг ӕвзагӕй фыст рагон таурӕгътӕ, радзырдтӕ ӕмӕ йӕ бирӕ мысинӕгтӕ. Царды ауӕдзтыл йӕхи хуызӕн дӕллаг галӕй чи фӕцыд, уыцы фӕллойуарзаг ӕмӕ зӕхкусӕг адӕмы хъысмӕты тыххӕй. Мурат у ӕнӕхъӕн Уӕллагкоммӕ Дыгургомы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны мидӕг дӕр кадджын, куырыхон лӕг. Куы йӕ бафӕрсай ӕгъдӕуттӕ ӕндӕртыл, уӕддӕр лӕгӕн зонд бацамоны, афтӕгӕнгӕ уый, уыцы хъуыддӕгтӕ, афтӕгӕнгӕ уымӕ лӕг зонд райсы. Ӕнӕхистӕр кӕстӕр нӕй, ӕнӕкӕстӕр та хистӕр нӕй. Баст хъуамӕ уӕм мах кӕрӕдзимӕ. Мӕ уыцы рӕсугъд хъуыддаг Мурат кӕн ахӕм лӕгтӕй фидауы. Мурат хуызӕн лӕгтӕй. Нӕ Ирыстон дӕр, не гъдау дӕр, нӕ истори дӕр. Мӕнӕн мӕ мади хуӕри лӕгӕй, ма сӕ ӕз лӕгъузӕй неци зонун, хуарзӕй уӕлдай уод. Зунд ка амонуй, царди рӕсугъддзийнӕдтӕмӕ ка кӕстӕрти ка аразуй, еци хъаурӕги Мурат. Карз загъд си некӕд фегъосдзӕнӕ, гурумухъ загъд некӕд фегъосдзӕнӕ, фӕлмӕн загъд, фӕлмӕн фарс. Ка дзурдта зианбӕл Мурат, кувди медӕги ӕртӕ къерей ка кува Мурат, фӕккодта адӕмӕн ӕгъдау, кӕнуй нур дӕр ма. Фыдӕбонджын фыд у, тынг бӕрзондӕй фӕзӕгъын, кӕй чызг дӕ Мураты чызг дӕн, зӕгъгӕ. Фӕахуыр нӕ кодта, давын не мбӕлы, сайын не мбӕлы, раст куыд цӕрын хъӕуы, ой, куыд вӕййы, афтӕ кӕстӕрты куыд фӕахуыр кӕнынц. Кӕстӕры кӕстӕрты дӕр фӕахуыр кодта. Царды бирӕ зын хабӕрттӕ федта, бирӕ хӕрдыгтӕ ӕмӕ дзуырдыгтӕ уыди. Каст фӕци ӕппӕты бӕрзонддӕр скъола, сидзӕрты скъола, ӕмӕ йӕ удмӕ афтӕ райста адӕмы рис, адӕмы хъыгтӕ ӕмӕ иннӕрдыгӕй адӕмы фарн. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз чи ракӕны барджын ныхас, Къостайы ныхас. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг махӕн ахуыргӕнӕджы хуызӕн. Муратимӕ 35 азы зонӕм кӕрӕдзи, хосхӕрӕн рагъы базонгӕ стӕм ӕмӕ уал азмӕ мӕ зӕрдӕйыл иунӕг хатт дӕр никуы фӕхудт. Дзыллӕйы хуыздӕр миниуджытӕ цыма йӕ уды зиу скодтой ӕмӕ хъахъхъӕны. Нӕ дзыллӕ дзыллӕ цӕмӕй сты, йӕ уыцы удхъомысы хӕрзтӕ. Мах нӕ бабай хъӕбӕр берӕ уарзӕн. Фадат нин ку фӕууидимӕ ниууайӕн, е рази рабадӕн. Уарзун е хӕццӕ рӕстӕг рветун. Хъӕбӕр берӕ таурӕхътӕ нин фӕккӕнуй, раги рӕстӕги куд адтӕй, берӕ зинти рацудӕй, хъаурӕгин адӕймагӕй. Хатгай ибӕл хъӕбӕр фӕддес кӕнун, цӕйбӕрцӕ хъаурӕ имӕ ес, уой. Нӕ сӕр си хъӕбӕр бӕрзӕндти хӕссӕн. Минкъийӕдӕр арӕхуйанӕ йӕ рази ма нин амудта царди куд гъӕуй, куд растдӕр ӕй, царди берӕ фӕззелӕнтӕ ес. Ма ма нин сӕдӕ анземӕ зундӕмӕ ма имӕ уойбӕрцӕ хъаурӕ куд уа, амонун нин раст куд ӕй ма хуарз куд ӕй. Ӕз скъолай ниффинстон сочинени мӕ бабай туххӕн. Мӕ баба ӕй кадгин хестӕр. Баба ниффинста кинугӕ, ӕма е ӕз дӕр фӕккӕсун. Чиныг Тотчынты бӕстӕ кӕсгӕйӕ, мӕн дисы бафтыдта иу хъуыддаг. Автор скъолайы авд къласы йеддӕмӕ каст ницы фӕци, фӕлӕ куыд хъӕздыг ӕмӕ нуарджын ӕвзагӕй фыст у чиныг. Ӕнӕдызӕрдыг у, Мурат куы сахуыр кодтаид, уӕд дзы ӕнӕмӕнг рауадаид зындгонд адӕмон фыссӕг. Мӕ хо куыста библиотекӕйы ӕмӕ уыди тынг хъӕздыг библиотекӕ. Уым цы диссаджы чингуытӕ уыд, ӕмӕ уӕлдайдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты фӕсарӕйнаг фысджыты. Ӕз ын сӕ банымайдзынӕн Емил Золя, Виктор Гюго, Александр Дюма, сицилиаг фыссӕг Крестный отец, Джек Лондон ӕмӕ сӕ хӕргӕ кодтон, хӕргӕ. Ӕмӕ мӕ фыдыл йӕ къух чи рфыста, уый фырт рухсы фӕбадӕд, Барис Дзылыхтӕй ме мгар уыд, иумӕ цыдыстӕм скъолайы. Ӕмӕ иу афтӕ загъта, Къӕмынты скъолайы Муратӕй йеддӕмӕ уырыссагау дзурын ничи зоны. Басастон ме взаг чи хойы, мӕ цыдӕртӕ куыддӕртӕ рауад. 1900 фӕндзай дыккӕгӕм азы ӕртыккӕгӕм мартъийы Сталин куы амард, уӕд ма гуыппӕй цардысты ӕртӕ хъӕуы дымты дӕр, Къӕмынты дӕр, Гӕлиаты дӕр ӕмӕ хауц адӕм ӕртымбыл сты Къӕмынтӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ куыд ӕрхауд, цӕмӕй саударӕн митинг байгом кӕнон, стӕй йӕ сӕхгӕнон. Гыццыл сывӕллоны куыдтӕн Годӕй ардӕм тынг бахъуыды кодтон, мӕ дӕр мыл цас цӕуы, мӕ никуы ферох кодтон. Хохаг адӕймагӕн рӕстӕг нӕ вӕййы баулӕфынмӕ. Уыцы рӕстӕджы ныр, ныр дӕр афтӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы сын иу баулӕфынмӕ кӕм уыди. Кусгӕ, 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 кусгӕ. Ӕмӕ-иу цы гыццыл рӕстӕг кӕм уаргӕ кодта, кӕм уой бахъуыды кодтон Мураты чиныгимӕ, чиныгимӕ. Хӕстӕг сыхӕгтӕ уыдыстӕм, иу хъӕуккӕгтӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сыхӕгтӕ ӕмӕ бон-иу сӕ ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ-ӕртӕ хатты дӕр бауадтӕн уыцы сывӕллонӕй. Ӕмӕ Мурат тӕн кӕцы рӕстӕг уыди улӕфын рӕстӕг, Ёй хъуыды кӕнын чиныгимӕ, уый-иу мӕн цы диссаг касти. Фыййау цӕуа чиныгимӕ, хъомгӕс цӕуа чиныгимӕ, зӕрдӕхӕлар бинонтӕ. Сыхагӕн феххуыс кӕнынмӕ фыццагдӕр-иу кӕмӕ кӕмдӕр хос ӕрбаласын хъӕуы Мурат, кӕмдӕр картӕфтӕ голджытыл схӕцын хъӕуы Мурат. Ацы чиныг ӕз схонин гимн сидзӕргӕстӕн, сидзӕртӕн, нӕртон лӕгӕн. Лӕг лӕгӕты дӕр лӕг у, гал та галуан дӕр гал. Ӕмӕ кӕд стыр бынӕттӕм нӕ баци йӕ хъысмӕтмӕ гӕсгӕ схизын, уӕддӕр фарны тӕразӕй баргӕйӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр, ӕппӕты кадджындӕр цъупмӕ схызти Мурат ардтам йӕ къӕдзилтӕ нӕ хаты уыцы азтӕ дӕр. Уыдон цыфыддӕр зындон арт цыма уӕлӕуыл уыди, мӕ уым цас къӕдзилтӕ, фӕлӕ йӕ мад дӕр, йӕхӕдӕг дӕр, иннӕ мадызӕнӕг куыд фидар разындысты. Уӕллагкомы Аккаты Георги ӕмӕ Хъалаты Донӕн дунейы рухсмӕ рацыд ӕхсӕз сывӕллоны. Мураты фыд Георги куыста фосы дохтырӕй, стӕй ма йӕ сӕвӕрдтой фысвосы фермӕйы хицауӕй дӕр. Фыды мад Софья рухсӕлардымӕ Урс нывондаг уӕрыччытӕй куывта, цӕмӕй йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ ӕнӕниз уой. Бирӕ фыдӕбӕттӕ бафсӕста Софья. Тынг ӕй бафхӕрдта хъысмӕт. Ӕртӕмӕ ссӕдзаздзыдӕй баззад идӕдзӕй ӕртӕ сывӕллонимӕ. Схаста сӕ. Фӕлӕ, дам, кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый та рӕхуыст. Ӕвирхъау бӕллӕх сӕмбӕлд Софьяйы хӕдзарыл. Йӕ дыууӕ чызджы йӕ разӕй мӕрдтӕм бацыдысты. Софяйы ӕз нӕ хъуыды кӕнын, койӕ йӕ хъуыды кӕнын. Уыди тынг куырыхон сылгоймаг. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр уыдис авдӕны. Ой, гыццылӕй хъуыды кӕнын куыд дзырдтой, уый мӕ фыдымад-иу арӕх дзырдта. Мӕ авдӕн уыди мӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ, афтӕмӕй картоф къахынмӕ ацыдысты. Ай та уыди сынтӕджы рынчын куыд вӕййы хсӕны. Ӕмӕ хистӕр ӕфсымӕр сывӕллон авд мӕйыл цыди, цыдӕр мӕ куыдта, куыдта ӕмӕ йӕм йӕ сынтӕгӕй ӕрбырыди куыддӕртӕй зӕхмӕ ӕмӕ йӕ барӕвдыдта, ӕрсабыр кодта сывӕллоны мӕ зӕххы баззадис. Цалынмӕ картоф куыстӕй цыдысты, уӕдмӕ. Уӕдмӕ куы рцыдысты, уӕд семӕ загъд кӕны гормонтӕ, куыд ныууагъта дард сывӕллоны. Мӕ зӕрдӕ тонгӕ куы кодта уыцы кӕстӕрмӕ, зӕгъгӕ. Нӕ фыды уӕлдай уарзт кодта, хъулон уарзтӕй кодта ӕхсӕз сывӕллонӕй нӕ фыд уӕддӕр ӕндӕр адын кодта. Гуыбын сидзӕрӕй баззад, фыдрӕвдыд нӕ базыдта ӕмӕ йын къӕбӕр дӕр хицӕн кодта, уӕлдай дзаджджын, фиуджын уӕд рӕстӕджы мӕ йӕ сӕрайы фӕцарди. Куы рахъомыл сты уже бинонты хабӕртты уӕддӕр загъта, нӕ Муратимӕ цӕрдзӕн, ӕндӕр никӕимӕ цӕрдзӕн. Фӕзминаг сылгоймаг уыд, ирон сылгоймаг цы вӕййы, уый уыди. Бельги ӕстдӕсӕм ӕнусты ӕрбацыдысты Ирыстонмӕ. Агуырдтой хӕзна. Мӕ сӕ банымайӕм, Дыгургомы Фӕснӕлы скодтой фабрикӕ, ӕрзӕтыссӕн фабрикӕ, скодтой электрон станцӕ, скодтой ӕмдзӕрӕнтӕ, дымты скодтой дыууӕуӕладзыгон скъола, Къӕмынты дӕр афтӕ, Гӕлиаты дӕр афтӕ ӕртӕ скъолайы. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сывӕллӕттӕ сӕ хъуым бацагътой ӕмӕ ахуырмӕ фесты. Фӕлӕ уым ахуыргӕнӕгӕй чи уыд, чиныджы дӕр сты, уыдон ныххафтой, фесӕфтой сӕ. Мӕ фыды мадӕн уыдис аст хойы. Ерсечъенайоны чызг Нагъуыда, Нагъуыдайӕн та уыдис Цопанты Езайӕ аст чызджы мӕ дыууӕ лӕппуйы. Мӕ чызджытӕй кӕмӕн йӕ цард дӕнцӕн хастой, хорз рацыд, фӕлӕ чиныджы дӕр ис фыст, фӕлӕ мӕ фыды мад чи у, уый та цавӕр фарн ӕрбахаста Аккаты хӕдзармӕ. Гыццыл мыггагмӕ. Бельгийы фӕмарди йӕ сӕрыхицау ӕмӕ сӕм уыйбӕрц уӕлӕуӕз ӕвӕрд уыдис профсоюз. Ӕмӕ ссыдысты мӕ фыдымадмӕ ӕмӕ йын загътой, фӕнды сыл стӕсгай азтӕ рацӕуӕд, фӕнды мӕ ӕртӕ сывӕллоны сидзӕр у. Фӕлӕ нӕ хорз кусӕг кӕй уыдис Алыксандр, уымӕ гӕсгӕ сын хъуамӕ мах фидӕн пособи. 1937 38 азты ӕппӕт советон бӕстӕйы дӕр сӕвзӕрд зын ӕмӕ тӕссаг уавӕр. Фӕзынд бирӕ знӕгтӕ, адӕмы ног цардхалджытӕ ӕмӕ райдыдтой змӕнтын, адӕмы хуыздӕртыл хахуыртӕ фыссын, нымудзын сӕ. Бирӕ хорз адӕм фесӕфт уыцы дуджы ӕппын ӕнаххосӕй. Дыгургомы репресситы цӕугӕ тырыса бацис Уӕллаг комы. 11 адӕймагӕн, куыд цыфыддӕр знӕгтӕн тӕрхон хаст ӕрцыд фехсынӕй. 14 лӕгӕн та дӕс азы ГУЛАГы лагерты арвитыны тӕрхон. Аккаты Георги уыдис фыццӕгтимӕ. Ӕз ма уыдтӕн мӕ мады гуыбыны. Уӕд бахаудтон политический репресситӕм. Уыцы репресситӕн сӕ ратӕдзӕн уыдис цы? Уыдис кольт, йӕ мыггаг, ӕмӕ ӕрхъуыды кодта дамбаца. Ливор. Ӕмӕ йӕ балхӕнынмӕ кӕрӕдзи сӕрты адӕм хаудысты. Ӕмӕ дзы кӕрӕдзи мардтой дуэлтӕ, иннӕтӕ, аннӕтӕ ӕмӕ йын йӕхиуӕттӕ хыл кодтой. Цы рхъуыды кодтай, хуыздӕр цы рхъуыды кодтай, уый нӕ уыд. Мадам-иу загъта, ӕз адӕмы кӕнын ӕмсӕр, цӕмӕй адӕм цы бӕстӕйы цӕрынц, Цӕдисы мургай кӕй фембырд кодта Сталин, уый индустрийӕ сырӕзыдаид, уымӕн хъуыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ паддзахады мидӕг ницы уыд капек дӕр нӕ зӕгъгӕ зӕгъӕн ис. Ӕрфӕсарӕнты ис ахӕм паддзахӕдтӕ ӕмӕ дзы 300 азы хӕсты уымӕн иу нӕмыг нӕма ӕрхауд. Мах та уӕд революци, уӕд контрреволюци, раскулачивание, уый хӕдфӕстӕ дунейыл чи нӕма уыд, ахӕм тугуарӕг хӕст. Ӕмӕ уӕдӕ куыд бакӕнӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ Сосо ӕрхъуыды кодта уыцы колты бӕсты кърандас. Ӕмӕ йӕ радта мӕгуыртӕн, кӕйдӕр сылихоппытӕй чи цард, уыдонӕн цыбыр ныхасӕй адӕмы сӕ кӕрӕдзийы ныхмӕ фӕкӕнон. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзиуыл фыссын байдыдтой. Ӕмӕ дзы суд дӕр нӕ уыд, иу дӕр нӕ уыд. Тройкӕ, зӕгъгӕ, кӕй хуыдтой, ой. Ӕмӕ кӕй маргӕ, кӕй ахсгӕ, кӕй иу, кӕй иннӕ, кӕй аннӕ. Вот ӕмӕ товарный ивагӕдтӕ чи сты ӕфсӕнфӕндаджы, уыдон нӕ фаг кодтой адӕмы ласынмӕ. Афтӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзи фесӕфтӕ, кӕрӕдзи ныхмӕ сӕ фӕкодта. Уырысмӕ ахӕм ныхас ис: Если тебе плюют в спину, это значит, что ты спереди. Уӕлдайдӕр та ирон адӕммӕ сӕ разӕй цӕуыс, уӕд дын дӕ къӕбут дуртӕй хойынц. Сӕ фӕстӕ цӕуыс, уӕд та дыл сӕ чъизи калынц. А золотая средина уый ӕппӕты фаг нӕу. Адӕмы, адӕмы хатт афтӕ сты, хуыздӕрӕн уарзыны фӕтк нӕй, уый, уый фыдӕлтыккон ныхас у. Уӕллагкомы Сталины номыл колхозы зӕххытӕ уыдысты Сылтаныхъы. Хуымгӕнӕны мӕйы-иу сидзӕргӕс устытӕй бирӕтӕ галуӕрдонмӕ бафидар кодтой сӕ авдӕнтӕ, сӕ дзидзидай сывӕллӕтты та тӕбынӕндахӕй быд хызӕй сӕ фӕсонтӕм бастой, афтӕмӕй фӕндзай фондз километры дӕрддзӕф цыдысты дыууӕ боны. Мачи уый Сылтаныхъӕй мидӕмӕ нӕ цыд, ноджы чи фесӕфт 37 годы, уыдонмӕ ӕндӕр цӕстӕнгас уыд. Адӕм уыдысты ӕлхъывд, цардӕй ницы федтой. Эдвард Розинский уый Сталиныл фыста мемуар. Ӕмӕ дзы афтӕ фыст ис. Йӕ фӕсномыг Коба нӕ уыд. Коба знал, чтобы в стране поднять индустрию, Для этого необходим дармовой крестьянский труд. Уыцы ныхайры кусгӕ бонтӕ трудодентӕ. Ӕмӕ кӕд хор исты рзадай, уӕд хорз. Кӕд нӕ, уӕд кӕй бахордтай, перебор, уый иннӕ азмӕ. Мӕ дын иннӕ азы фӕллойы баурӕдтаиккой. Ахӕм, ахӕм хъизӕмар. Надхор фыст фӕцис, уӕд та-иу Госпоставкӕ хъӕды куыст Калухы галиу фарс хуыйны Тымылварс. Ӕмӕ сын иум делянкӕ уыд колхозӕн. Ӕмӕ цалдӕр мины кубометр хъуамӕ ӕрцӕттӕ кодтаиккой галӕй, дӕ къухы хырхӕй, дружбӕйӕ. Вот. Ӕмӕ иу сӕ галтӕй нылластой машинӕ, кӕдӕм цыди уыйонг, ӕмӕ-иу сӕ машинӕйы сӕвӕрдтой, ӕмӕ-иу сӕ ластой, кӕдӕм сӕ ластой, нӕ зонын. Вот. Ӕмӕ ма-иу бахаудысты Ног азмӕ, кӕнӕ та нӕ афтӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Ӕмӕ цармӕ ма-иу зысчытӕ баззад. Едва Дроздейский дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕн загъта, вот, что поднять индустрию в государстве для этого необходим дармовой крестьянский труд. Махӕн паспорт лӕвӕрдтой. Ничи балхӕдтаид, паспорт ын куы нӕ уыдаид, уӕд Фӕлӕ колхозон чи у, уымӕн паспорт нӕ лӕвӕрдтой. Уымӕн ӕмӕ лидзгӕ кодта колхозӕй уӕд куыстмӕ. Ӕмӕ куыстуӕтты та уыдис ахӕм фӕткӕвӕрд без паспорта не прописывать. Ӕмӕ барӕй ӕнӕбары адӕм фыдӕбон кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой. Мӕнӕ ацы ахст адӕм чи сты, уыдоны руаджы электростанцӕтӕ ӕфсӕн фӕндӕгтӕ фӕдаргъдӕр сты, трактор нӕ уыд, хӕцӕнгарз нӕ уыд, иу нӕ уыд. Ӕмӕ уыдоны лӕвар куыстӕй паддзахад йӕхиуыл схӕцыд. Кӕсын чиныджы. Уалдзӕджы ӕрцыдыл цин кӕнынц Уӕллагкомы ӕртӕ хъӕуы цӕрӕг сабитӕ дӕр. Фервӕздзысты та, бӕззындӕр цы уӕлӕдарӕс вӕййы алыхуызон ӕмпъузӕнтӕй, уыцы пысултӕй. Хъыгагӕн, сӕ цин тагъд фӕкъуда уыдзӕн. Сӕ нанатӕй та алчи лӕгау галты баифтындздзӕн уӕрдоны ӕмӕ Сылтаны хъыбыдырты хуым кӕнынмӕ ацӕудзысты. Хуым кӕныны хӕдфӕстӕ чи мыггаг таудзӕн, чи похци кӕндзӕн. Скъоламӕ ӕхсӕзаздзыдӕй бацыдтӕн, нӕ мӕ уагътой, нӕ мӕ истой, фӕлӕ цӕрӕнбонты дӕр хивӕнд уыдтӕн. Дӕ фарн фыни уыд, фӕлӕ мӕ мады ӕхсыр бададтон цыппар азы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ афтӕ рауадтӕн хивӕнд. Хӕцъил дзабыртӕ мӕ уӕд фӕзындысты йедтӕ резинӕ къалостӕ. Уыдон дӕр фӕтас-фӕтас кӕм кодта, уым-иу аскъуыдысты ӕмӕ та-иу сӕрачы гӕбаз ӕмӕ-иу ӕй мад бампъызта. Цӕдисы заман афтӕ уыд, ӕмӕ Фӕсналмӕ стӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд доны фарсӕй Задӕлискӕй Дыгургомы Стыр Дыгуры коммӕ, уыдон иууылдӕр цыдысты фӕстӕмӕ скъоламӕ. Мӕ доны фарс Задӕлеск, Нар, уыдон ӕхсӕвӕдтӕй уыдысты уым. Мах та 7 километры иуырдӕм, 7 километры иннӕрдӕм цыдыстӕм фӕстӕмӕ скъоламӕ. Дзабыр нын ӕртӕ бонваг нӕ кодта. Мӕ-иу фӕззӕджы уӕд техникӕ нӕ уыд, нӕ комбайн, нӕ трактор, нӕ ницы, фӕлӕ алцыдӕр кусӕг къухмӕ хауд. Ӕмӕ-иу нӕ ратымбыл кодтой чызгӕй лӕппуйӕ, ӕмӕ-иу нӕ арвыстой 50 километры дарддӕр Сылтанахъмӕ надхор тонынмӕ. Рувынмӕ дӕр, надхор тонынмӕ дӕр. Вот. Ӕмӕ дзы уыдис алы колхозӕн дӕр хицӕн стан. Ӕмӕ мах стантӕ уым уыдис дыууӕ стыр уаты. Ӕмӕ дзы иуты уыдис нӕлгоймӕгтӕ, иннӕты та уыдис сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ рахъуыды нӕ ныффаг кодта. Ӕмӕ мах бӕсӕрня лӕппутӕ чи сты, уыдон скалдтой цармӕ, тӕгуырмӕ. Ӕмӕ йе рфӕззӕг уыцы сирӕзты мидӕг мигъы ӕмӕ гобаны цъары хъӕмпныннӕм ӕмӕ ууыл хуысс. Скъоламӕ куы цыдыстӕм, уӕд ма ӕз ӕрӕййӕфтон мӕнӕ афтӕ ӕвйас цыппӕрдигъон сланец сау дур. Вот. Уымӕй йӕ кӕрӕттыл рамкӕгонд. Ӕмӕ иннӕ сланецы гӕбаз райс ӕмӕ ууыл фысс. Стӕй та-иу ӕй дӕ дысӕй асӕрф ӕмӕ та-иу ногӕй ууыл фысс. Цӕй хызындон! Къӕсса-иу нал бӕззыд, зӕгъгӕ, уӕд-иу йӕ ком чи у, уый нӕ баззад. Мӕ хойы сфӕлмӕн кӕн ӕмӕ йын йӕ бын бахуый, мӕ йын бӕттӕн скӕн ӕмӕ уый та уыди дӕ чиныгдон. Айдагъ чиныгдон нӕ уыдис, фӕлӕ 47 азы хормаг аз куы уыд, уӕд хохы хор тынг зади. Ӕмӕ мыст, тӕригъӕдджын дӕр уыцы мыстытӕй ӕз. Ӕмӕ уыйас мӕнгард у, ӕмӕ-иу хорз цӕттӕ ис ӕфсир, уӕд-иу уӕлӕмӕ сбырӕн нӕ уыд, фӕлӕ-иу ын йӕ бын ӕхсыдта ӕмӕ-иу ӕрфӕлдӕхта. Ӕмӕ йын йе фсир чи хой, цӕрӕнбонты дзывыр, гутон цы дуртӕ фӕкалдтой, уыдон ӕй цӕндытӕ нӕ кодтой. Уӕд ӕмӕ-иу сӕ зыхъхъырты мидӕг афтӕ мӕнӕ кӕсӕгтӕ боцкъайы куыд вӕййынц, селедкӕ, афтӕ-иу уроктӕй куы рацыдыстӕм, уӕд-иу цӕндытыл зилгӕ разыстӕм ӕмӕ йӕ кӕрон куы ссардтаис, уӕд та йӕхӕдӕг арӕзта. Ӕмӕ-иу чингуытӕ сисдон дӕр уыны бакӕн, фӕлӕ уыцы хызынгонд чи у, хойдзаг-иу ӕфсиртӕ ӕртымбыл кӕ ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕ, ӕмбырд кӕ, нӕ мад дӕр-иу нын загъта, ӕмбырд кӕнут уӕхицӕн. Уӕд ӕмӕ-иу куы рхъуызыди фӕззӕджы мит, бӕрзӕндтыл ауарыд, стӕй та иннӕ уарды фӕдӕлдӕр и, уӕд-иу мӕм цыма афтӕ дзырдта, фӕдӕм цӕуын ӕмӕ, ӕмӕ басидзын ӕмӕ дӕ хабӕрттӕ кӕн, зӕгъгӕ. Садоны уыдысты хъазахъхъӕгтӕ. Ӕххормаг аз нӕ уыд ӕмӕ около двух миллионов уыйбӕрц фӕцагъд сты уазал ӕмӕ ӕххормагӕй по берегам Волги. Стӕй нӕ уыныс алы фаты хилдзы нӕмыг дӕр хъуыдис цалдӕр граммы зды. Садоны цинковый комбинат чи уым ӕфсадмӕ нӕ цыдысты. Уыдоны кодтой уырдыгӕй рацӕргӕты иу иннӕ. Ӕмӕ хӕст нӕ цыд, ну хохы нӕ уыд, фӕлӕ мӕ иу быдырмӕ рацыдысты мӕ немыцаг кителтӕ мӕрдтӕй сӕ дзаумӕттӕ, уыдон мӕ-иу нӕмыг кӕм бахызтон, уыд гыццыл хуынкъ, фӕлӕ-иу кӕмӕй кӕм арӕдывта, уым та-иу ӕй бампъызтой, цӕхсадтой-иу сӕ ӕмӕ сӕ зджыды ӕфцӕгыл 12 километры се рагъы хастой. Мӕ-иу мын систы дыууӕ голладжы. Уыцы хортӕ мӕ-иу бӕх райс, хъил, мӕ дымгӕ кӕм кӕны ирдгӕ, уырдӕм сӕ рахӕссӕм ӕрхой, стӕй йӕ дымгӕмӕ стар, мӕ-иу зыгуымтӕ ахаста, хор-иу баззад, мӕ уӕд мӕхицӕн баивтон уӕлӕдарӕс, къахыдарӕс. Мӕ, мӕ фындз мӕ фындз уымӕй ныззылыни. Мӕ къӕхтӕ гыццыл 42 номер та батинкӕтӕ. Мӕ-иу хӕрдмӕ куы цыдтӕн, уӕд бӕргӕ, фӕлӕ уырдыгмӕ куы цыдтӕн, уӕд-иу мӕ сӕр ӕмӕ мӕ фындз нӕ дзӕбӕх кодта. Афтӕтӕй схъомыл стӕм. Фӕзӕгъынц, сидзӕр, дам, тагъддӕр рахъомыл вӕййы. Скъолайы Мурат тынг зӕрдӕргъӕвд уыд ахуырмӕ. Фӕлӕ афтӕ рауад ӕмӕ йӕ ницӕй тыххӕй рацух кодтой. Уыйадыл лӕппу йе мгӕрттӕй фӕхицӕн. Йӕ мады фыдӕбон Мурат ӕмбӕрста ӕмӕ уыцы ӕрыгонӕй дӕр йӕ фӕллад никуы суагъта, алы куыстмӕ дӕр арӕхст. Уӕд фыййау, уӕд хъомгӕс, уӕд иу, уӕд иннӕ ӕмӕ фӕсивӕд ахуыр кодтой, мӕнӕ цумайы лӕдзӕг скодтой ӕмӕ зджыдмӕ хъӕргӕнӕг ацу, уырдӕм хъӕргӕнӕг ацу, сӕ цумайы лӕдзӕг уыдтӕн. Иу хабар дӕр ракӕндзынӕн, хъарджытӕ кӕнынӕй цард нӕу, фӕлӕ дзы гыццыл ахудын дӕр хъӕуы. Къорып цы уый дын зоныс? Галуӕрдон ӕмӕ йӕ уӕрдоны бынӕй кау, стӕй та йыл кау быд, цӕмӕй кача надхор сиу, къорнадхор, куыстбӕставкӕ фидын нӕ хъуыд, ӕмӕ дзы фылдӕр бацыдаид. Ме хуыдтой къорып. Ӕмӕ-иу цадгай цыдысты Султаныхъӕй Ӕрыдонмӕ. Зӕгӕдзерны Ӕрыдон уыд. Ӕмӕ хъӕдгӕрон дӕр уырдӕм, Теркӕй ацырдӕм иууылдӕр уырдӕм ластой. Ӕмӕ-иу дыгай суткӕтӕ-иу фесты. Ссыст-иу сӕ бахордта. Галтӕ чи сты, уыдонӕй ма-иу цармы мӕсчъытӕ баззад, ӕндӕр ницуал. Вот. Ӕмӕ алчидӕр архайдта астӕуӕй цӕуын. Галдӕрджытӕ. Фӕлӕ байсоуыртӕй Сандыр рухсаг уӕд, уый сызгъӕрин лӕг уыдис ӕмӕ иу фӕстейӕ баззад. Ома мӕ цалх куы асӕтта, уӕд куыдтӕ кӕндзынӕн, чи мӕм фӕкӕсдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ-иу Сандыр загъта, цы уа? Ӕмӕ боны фӕцъӕхы, боны фӕцъӕхы Чырыстон хъӕуы уынджы фӕцӕуынц, ӕмӕ фӕстаг уыди Сандыр. Ӕмӕ уыцы заманы фондзаздзыд лӕппу рудзынгӕй йӕ сӕр радардта. Ӕмӕ-иу се нӕдаст рихи-иу хур-иу чырс сбадти. Уазалы декабры. Ӕмӕ йӕм гыццыл лӕппу дзуры, Баба, алӕгтӕ нӕ гъӕуй? Мӕ йын Сандыр афтӕ зӕгъы, гъӕуй мӕ гъӕуй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ралӕвӕрдта тӕвд арахъ кружкӕйӕ. Ӕмӕ йын ракуывта, стӕй йӕ банызта, ӕмӕ та йӕм ногӕй дзуры, гъӕуй ма дӕ? Ӕмӕ та йӕм дзуры, гъӕуй ма мӕ, гъӕуй, зӕгъгӕ, ӕмӕ та йын дыккаг дӕр алӕвӕрдта. Оказывается, уыдонмӕ уыдис уазӕг, ӕмӕ цӕугӕ кодта. Ӕмӕ мӕ адӕмы фыд чи сты, уыдон йӕ фӕдыл рацыдысты ӕмӕ кӕрты расабыр сты, ӕмӕ уыцы хабар уыцы промежуточы чи уыд, ӕмӕ уалынмӕ Сандыр чи у, уый йӕ худ систа, йӕ ӕгънӕджытӕ уыцы уазалы сӕфтыдта ӕмӕ скуывта, йӕ дунейы скӕнӕг иунӕг Хуыцау, ацы гыццыл сывӕллон мӕ зӕрдӕ куыд барухс кодта, афтӕ рухс цардӕй куыд фӕцӕра, адӕмы сӕр куыд сахиоц амондӕй уӕд уыцы заман уазӕджы дӕр ӕддӕмӕ уынгмӕ провожать скодтой. Ӕмӕ кӕсынц ӕмӕ лӕг йӕ худ систа кружкӕ йӕ къухы ӕмӕ кувы, цӕмӕй зыдтой, гыццыл лӕппу чи у, нӕ ахӕм мӕгуырбӕттӕ. Фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззад, зындзинад цы ад кӕны, уый йе рыгон бонты чи нӕ базона, уый цард не мбары. Мурат удӕнцой цардыл не сахуыр, зындзинӕдтӕй никуы фӕтарст. Царды зынтӕ йын йе взонг удуӕнгтӕ бахсыстой, сфидар сты йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъару. Афтӕмӕй йӕхи ӕвзӕрста алы куысты. Иу рӕстӕг йе фсымӕры курдиатмӕ гӕсгӕ рацыд Алагирмӕ йӕ бинонтимӕ. Муратимӕ мах райгуырдыстӕн иу ран, иу хъӕуы. Ӕмӕ мӕныл мӕй, мӕй цыди, дыууӕ мӕй афтӕ нӕ цӕрӕнбынат раивтам, ралыгъдыстӕм быдырмӕ ӕмӕ Дзагеппарджы бынат кодтам. Ӕмӕ уым фӕцардыстӕм. Стӕй мӕхъӕлы куы арвыстой, ма ӕфтыдыстӕм мӕхъӕлмӕ, уым фӕцардыстӕм. Стӕй Хрущев мӕхъӕлы куы сӕгъд кодта, уӕд та нын уым цӕрӕн бынат нал уыди. Мӕнӕ уӕд Лагермӕ сӕрвыстой, лагеры бынат кодтам. Афтӕ Мурат дӕр иу 1960 азы ралыгъди йӕ цӕрӕн бынат раивта ӕмӕ уый дӕр лагеры бынат кодта. Иу сыхы цардыстӕн, ӕмӕ Мурат фыццаг куы рбацыди сыхбӕстӕм, уӕд цыма рагӕй дӕр уым царди, афтӕ йӕхи бауарзын кодта сыхбӕстӕн, хъӕубӕстӕн. Уыдон диссаджы азтӕ уыдысты. Лагеры акуыстон иу цасдӕр лесхозы, ӕмӕ дзы уыдис лесхозы та Орс лесного хозяйства. Майрӕмадагӕй райдай ӕмӕ Урсдоны онг дуканитӕ, кроме промтоваров. Цыдӕриддӕр сӕ хъуыди бӕгӕныйӕ, буфетты, дзидзайӕ, хъуыддагӕй ӕндӕрӕй уыдон ластон ӕз. Горӕтӕй ӕрцыдтӕн ӕмӕ мӕ товар сдават кӕнын, афтӕмӕй буфеты бадтысты ӕртӕ лӕджы. Ӕмӕ мын кастысты ме змӕлдмӕ, ӕмӕ дзы иу сыстад ӕмӕ афтӕ зӕгъы, махмӕ дӕ кусынмӕ нӕ фӕнды. Кӕцӕй стут? Мадам, хлебзаводӕй. Мӕ сын сразы дӕн. Мӕ дзы цыппар азы бакуыстон. Стӕй ма уым фӕстӕ цалдӕр раны куыстон ӕмӕ не сфидыдтон хицауадимӕ. Никуы ӕрӕгмӕ бакодтон, никуы мын выговор уыди. Уый фӕстӕ ма куыстон гаражы ныр снабженийы. Вот, даже ма ӕдмӕ дӕр бацыдтӕн пожарнимӕ. Мӕ хом дӕр фӕдӕн старший шоферӕй. Отпуск-иу ацыди, уый заивтон. Бацыдтӕн Ӕрхонкӕйы птицмашмӕ кусынмӕ. Йӕ хицау та уыдис, кӕм рухсы фӕбадӕн, мӕ бынты рухс рауадзӕн Шамил Хадарцев Захарович. Квартирӕтӕ лӕвӕрдтой. Цыбыр ныхасӕй аст мӕймӕ райстон квартирӕ, трехкомнатнӕй квартирӕ. Бамӕ. Хохмӕ ацыдтӕн цӕмӕ. Адӕм диссаг сты, ӕрдз у диссаг. Кӕмӕндӕр калмы марг дӕр тайы, кӕмӕндӕр та арсы сой дӕр нӕ тайы. Мӕ фыды мад-иу загъта, мӕнӕ, дам, суанг цӕджындз уыныс? О, никӕд. Мӕ, дам, уый ӕвдисӕн у, что искӕй хабар махӕн нӕ тайы, давӕггаг махӕн нӕ тайы. Цыдӕр ног уагӕвӕрд фӕзындис. Заселяйтесь заброшенные села и хутора, занимайтесь сельским хозяйством. Ӕмӕ, зӕгъын, бафӕлладтӕн ӕз ацы рӕстдзинад агурынӕй ӕмӕ, зӕгъын, хохмӕ цӕуын фӕстӕмӕ линийыл. Нӕуӕдзӕм азты режиссер Плиты Лео Уӕллагкомы, Дымты хъӕуы йе сфӕлдыстадон къордимӕ истой документалон киноныв «Хизынӕв гӕрах». Кинонывы сӕйраг хъайтар уыд фыццаг хӕххон фермер Аккаты Мурат. Сфӕлдыстадон къорды архайджытӕ куыстой тынг зын уавӕрты. Муратмӕ хӕдтулгӕ уыд, фӕлӕ кӕм царди, уырдӕм фӕндаг нӕ цыд. Телеуынынады кусджытӕ сӕ техникӕ хӕрдмӕ ластой хӕрджытыл. Мӕ мад уыди тынг уӕздан адӕймаг. Ӕрыгонӕй ма хӕрдӕр мӕн хъустыл дӕр ӕрцӕуы, ныронг дӕр сӕ уарзондзинад, цы диссаджы уарзт, иу хъӕуы сывӕллӕттӕ уыдысты. Мӕ ӕрыгон лӕппуйӕ куыд нывонд кодта уыцы чызгмӕ ӕмӕ афтӕ бинонтӕн йӕхицӕн царды мкъайӕн скодта. Ӕз хъуыды кӕнын, мӕ мад-иу афтӕ загъта, фыд кусӕг у, мӕ уымӕн уӕлдай ӕгъдау хъӕуы, зӕгъгӕ, сымах кӕстӕртӕ нӕу истытӕ дӕр фенут, фӕлӕ уый уыдис бинонты сӕрдар. Афтӕ мах дӕр уыдон ӕгъдау рахастам. Куыст ахуыр нӕ куы нӕ гыццылӕй дӕр афтӕ куыст ахуыр сыстӕм, зӕххы куыст кӕнын дӕр, нӕ хӕдзары куыст дӕр. Никуы нӕ ныууагъта хормагӕй, царды йӕ бон цы уыди, уый нын скодта. Махӕн нӕ мади хӕццӕ еу рӕстӕги исгъомбӕл ӕнцӕ. Ма си нӕ мадӕ дӕр устур арфиаг ӕй. Уой туххӕн ма ин ӕ хуӕри хӕццӕ хуарз фӕццардӕнцӕ, кӕрӕдзей лӕдӕргӕй, кӕрӕдзей уарзгӕй. Скодтонцӕ сувӕллӕнттӕ, кӕстӕртӕ. Мурат фӕккуста хумӕтӕг кусти. Хца си некӕд куста, мӕнӕ адӕми гъдау фӕккӕнӕ. Раздзо фӕккӕнӕ адӕмӕн. Берети бон нӕ уод, Мурати бон ба е. Алкӕддӕр кӕнуй ӕгъдау. Алкӕддӕр. Ма е сувӕллӕнтти дӕр уобӕл сахур кодта. Ма етӕ дӕр еци гъдау хӕссунцӕ. Ма е Мурати фӕрци ӕй. Костямӕ бацыдтӕн къуыссымӕ. Темирӕн рухсаг уӕд. Уӕхомӕй ратардтон дыууӕ танкӕйы, дыууӕ галы. Ӕмӕ уыдоныл хъӕдӕрмӕг ласын байдыдтон Хуссармӕ. Полтора километра. Дыууӕ ивылдтоны сӕрты по бездорожье. Уым ӕрӕхгӕдтон цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, стӕй уӕд ток уадзын хъӕуы. Ӕмӕ та гриппы дзы уыди ӕмӕ куы ахуыссыд гриппы, уӕд дзы телыхъӕдтӕ нӕ баззад ӕмӕ сӕ адӕмы фӕдавтой ӕмӕ сӕ тумантӕй фелхӕдтон адӕмӕй. Ӕмӕ та полтора километра иунӕгӕй, иунӕгӕй фырт горӕты царди квартирӕйы, лӕппу ӕфсады уыди, мӕнӕ ирон, ӕз иунӕгӕй ӕмӕ суагътон ток. Вот. Ӕмӕ дзы уыдис ахӕм дзыхъытӕ, ӕмӕ-иу ныкъкъахтон ӕмбисмӕ, ӕмӕ-иу стыр дур разындис, ӕмӕ та-иу йӕ уӕле ногӕй скъах, стӕй йӕ уӕле ӕртӕ хатты-иу кӕй скъахтон, ахӕм. Во мне осталось вес, остался вес 60 килограмм. Вот. Кӕм ӕххормаг, кӕм хъуыддаг, уымӕ цытӕ бавзӕрстон. Лагеры хӕдзарауӕй кодтон ӕмӕ уыцы хцайы капечный дӕс ӕмӕ ссӕдз фысы балхӕдтон адӕмӕй. Мӕ ирон ӕфсадӕй сцыд ӕмӕ дӕс ӕмӕ ссӕдз фысӕн хатти фиййау. Уӕдӕ нӕ уӕрыччытӕ чи сты, уыдон сылтӕн уӕрыччытӕн ивгӕ, иу, иннӕ, аннӕ. Ӕмӕ мын дӕс азы дӕргъы мын систы четыреста с чем-то голов. Ӕрмӕст зӕдтӕгтӕ. Ставд фыс мын уыдис 35 голов. Бӕхтӕ мӕм уыдис по-моему, 29. Стӕй уыцы цыппарсӕдӕ фысы. По зоотехническим данным, иу фысы сӕрды сезоны хъӕуы иу гектар зӕхх. Стуры та 0,9. Фыс уӕйбӕрц фылдӕр хӕры. Гектар-иу бакодтам хуым, трактор ссардтон ӕмӕ иу гектар картоф байтыдтон. Самое главное, мӕ уыгӕрдӕнтӕ чи сты, уыдон мӕ рӕбын уыдысты. Мӕ хуымзӕхх дӕр мӕ рӕбын. Мӕ сиахс уе фсымӕриуӕг мын кодта дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ къухӕй кӕрдгӕ ӕмӕ-иу 400 килограммы кӕм уыди, ахӕм мӕкъуылтӕ иу самадтам. Хъӕд мӕ рӕбын нӕ уыд. Мӕ-иу мӕхъитӕ скодтон сатал, хуыйны дыгуронау сатала, фӕлӕ мӕ мӕхъи ӕмӕ фидар мӕхъи дӕ бӕрзӕй. Мӕ-иу хос-иу ныццамадтон мӕ къулӕу. Ӕмӕ-иу Ӕхсай мӕкъуылы, ӕхсай ласӕджы дыууӕ бонмӕ сыфцӕй ӕрдавтам уазиктыл. Картоф ласгӕ Мӕздӕгмӕ, мӕнӕ уливгӕ дыууӕ голладжы, иу голлагыл уисгӕ, уӕд ссадӕйгӕнгӕ, пошла, поехала, пошла, поехала. Мурат йе рыгонӕй дӕр уыд рӕстдзинадыл дзурӕг, ӕргом ныхас ӕмӕ цыргъзонд. Уый тыххӕй йын абон стыр аргъ кӕнынц йӕ бирӕ хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Ӕгъдау домы йӕ кӕстӕртӕй, ӕнӕгъдаудзинадӕн та ӕппын нӕ быхсы, никӕмӕн ӕй бары. Бирӕ фӕлӕггад кодтон ӕз адӕмӕн. Цал марды фӕндаг срӕсугъд кодтон. Ӕмӕ иу хабарӕн ӕнӕзӕгъӕн нӕй, кӕркхъус у, расыггӕнаг у, ӕгадгӕнӕг у, чъизи адӕймаг у. Вот. Ӕмӕ уый куы амӕлы, уӕд йӕ фӕстӕ чи баззад, уыдонмӕ гӕсгӕ йыл чи фӕдзуры, уый йӕ зӕдты ӕмвӕз сӕвӕры. Ӕз уыдоныл дзурын нӕ куымдтон, нӕ куымдтон. Стӕй иу дзырдтон, цы уыди хой, ӕнӕ иу лӕджыхъӕд. Лӕг мӕрдтӕм нӕ цӕуы, ӕнӕ иу лӕджыхъӕд мадӕй дӕр нӕ райгуыры. Мӕ иу цы уыди, уый иу загътон. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, мӕ куынӕг сӕрызонд, ме взаг ӕмӕ мӕ зӕрдӕ кусынц ритмично. Ам си, ам дӕр ёй, ам дӕр ёй. Муратӕн йӕ иунӕг иу дин фӕллой. Цас хабӕрттӕ кӕцын сӕ сӕдӕймаг хай рахӕссат адӕмы размӕ, уӕддӕр уый кӕуылты кады аккаг у. Йӕ сидзӕры зӕрдӕ ӕппӕтыл дӕр ӕххӕссы йӕ ныхасы хӕрдгӕ цы тӕлмӕнтӕй нывӕзт у. Ӕмӕ йӕ уыцы надвӕдыл ма абон экспромт райгуырди райсомӕй. Йӕ зӕрдӕ, ома Мураты зӕрдӕ, дудгӕ сагъӕсты ӕууӕрцъы ныттӕнгӕл ис уырраугӕ мастӕй, уӕддӕр куы басгуыхти цӕрӕццаг нӕртон ныфсӕй, уӕларвон уарзтӕй, ӕмӕ ӕфтауы алкӕй дисы йӕ тар хъысмӕтӕй рухс ӕлвисы. Ӕмӕ лӕгау-лӕгыл цы хӕс и лӕгау-лӕгыл, уый рӕстӕгӕй фылдӕр уӕз райсы. Ӕмӕ йӕ адӕмӕн радты рӕз. Аккайы фырты хуызӕн фӕрныг адӕймӕгты фӕрцы иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ цӕуынц удхъомысы хӕрзтӕ. Зиани дӕр цийни ӕй, уӕд фиццагидӕр хестӕрӕн Мурат бадтӕй, кӕддӕриддӕр Мурат обязательно махӕй неке бадтӕй. Еутӕ агурдтонцӕ, уотӕ ма хурхон адтӕй. Нур дӕр кӕд ибӕл ӕнзтӕ цӕуй, ӕнзтӕ дӕр ибӕл цанӕбӕрӕг цӕуй за 80 лет, фал нур дӕр бафӕрсгӕй ответ ратдзӕй ӕгъдауи медӕги дӕр, цардиуадӕги медӕг дӕр. Адӕн ӕрбамбурдӕн, сеутӕ къуаремӕй лӕууӕн, ма хеутӕ рауадӕй ма еу лӕгимӕ баэди кодта. Мурат, нӕ дӕмӕн деун, фал фӕттӕйдтон зианбӕл дзоргӕ ма рӕсугъд дзорис, мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй дӕ радзурд, зианбӕл хъӕбӕр рӕсугъд радзурдтай. Ма изӕрмӕ дӕр арази дӕн мӕлунбӕл, ӕрмӕст мӕ уотӕ фӕндуй, дунбӕл куд радзорай. Мурат ба ин уотӕ, дубал цӕргӕ кӕнӕ, етӕ Хуцаумӕ нцӕ, ӕгасдӕр унафтӕ Хуцаумӕ нцӕ, мах унаффӕ слабый дӕр ӕй. Гъе уотӕ. Хохы махмӕ дымты Мурат кӕцӕй рацӕугӕ, уым кодтой Сонгуыты зӕды хъӕуы зӕды куывд. Махмӕ Гӕлиаты фарон у. Къӕмынты Уацилла табу сын уӕд. Хохӕй быдырмӕ, хурыскӕсӕнӕй хурныгуылӕнмӕ бирӕ зӕдтӕ давджытӕй, афтӕ фӕзӕгъынц хохы зӕдтӕ, быдыры давджытӕ, зӕгъгӕ. Мӕхиом дӕр Мурат-иу кӕддӕриддӕр куыд кадджын адӕймаг, кадджын хистӕр, афтӕ-иу хуынд уыди нӕ хъӕумӕ дӕр. Уым дӕр уе гъдау скодта йӕ алы хабар дӕр. Уӕдӕ ма Муратӕй иу хъуыддаг зонын ӕмӕ иу зындзинад куы уыди, уӕд йӕ кары уӕвгӕйӕ, йӕ кары лӕг уӕвгӕйӕ, уӕддӕр-иу фынгыл не рбадт. Фӕлӕ-иу фыдӕбон кодта. Зыны фыдӕбон, цины та лӕггад. Дис-иу кодтон, зӕгъын, Мурат йӕ кары лӕг куы у, уӕд-иу уӕд ома кӕстӕрты бар цӕмӕннӕ бакӕны уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг афтӕ, фӕлӕ уым стыр тых, стыр хъару и уым дӕр. Уымӕн ӕмӕ бирӕ ныртӕккӕ лӕг фены ахӕм хъуыддаг дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ ӕвваст фынгмӕ сӕхи бакалынц. Фӕлӕ бынтон раст уый дӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ хистӕр кӕд лӕууы, кӕд фыдӕбон кӕны зыны, цины та лӕггад, уӕд ды дӕр гыццыл фӕгӕдзӕ кӕмӕ дӕхиуыл фӕхӕц загъдау, фынгмӕ дӕр ӕрхӕццӕ уыдзынӕ загъдау. Кӕмдӕр мӕн дӕр фӕфӕнды, ӕз дӕр уже зноныккон нал дӕн, зӕгъгӕ, ма ма фӕрӕдион, зӕгъгӕ, уӕддӕр Муратмӕ радзурын телефонӕй. Мурат, афтӕ мӕ афтӕ скӕнын хъӕуы, мӕ куыд растдӕр уыдзӕни, куыд хуыздӕр ӕй скӕнон, Мурат. Мӕ дыууӕ чызджы моймӕ лӕвӕрдтан, дыууӕ лӕппуйӕн устытӕ хастан, се ппӕтӕн дӕр дзы хистӕрӕй бадти. Мӕ ма мӕ абон дӕр нӕ сыхӕгтӕ фӕфӕрсынц, Беллӕ, хой ма нын искуы рбакӕ ӕмӕ ма нын ӕй хистӕрӕй сбадын кӕ. Нӕ лӕгмӕ дӕр бадзурынц, Валодя, искуы ма нын Аккаты Мураты хистӕрӕй сбадын кӕ. Мадӕлон ӕвзаг у фӕлтӕрты хсӕн фидар хид. Мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕтыл йӕ уд кӕмӕн рисы абон, уыдонӕй иу у нӕ хистӕр Аккаты Мурат дӕр. Йӕ ныхӕстӕ йӕ тӕккӕ райдианы цал программӕйы скодтам иумӕ мӕ абоны хорз ныхас уый у сӕкӕр, райсом та, дам, у мыд. Ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй уый цы ныхас загъта, мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕт аразгӕ у фыццаджыдӕр ныййарӕг мадӕй, ӕмӕ, дам, йӕ сыгъзӕрин дӕгъӕл ӕвзагӕн и мады хъуырыл ауыгъд. Ӕвзаг сӕфы. Раз ӕвзаг сӕфы, уӕд адӕмыхатт дӕр сӕфынц, наци дӕр сӕфы. Ӕвзаг. Ӕмӕ цӕмӕн рауад афтӕ? Цӕмӕн сси сӕйрагдӕр уырыссаг ӕвзаг? Билар рухсаг уӕд Хъӕбӕлоты. Уый бирӕ хуынтӕ бахаста Ирыстонмӕ. Бирӕ хорз хабӕрттӕ скодта. Ну, нӕрӕды дӕвӕдзы нӕй, чи ницы кусы, уый нӕрӕди. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн куыста, уый тыххӕн Билар рахӕцыдис горӕттыл, то есть заводтыл. Ӕмӕ сӕ ӕнгуылдзӕй нӕ банымайдзынӕ, цал заводы уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, ӕнӕ галӕй кӕвдӕстӕ. Гал дӕн нӕй, уӕд кӕвдӕс кӕмӕн кӕныс? Заводтӕ сбирӕ сты, фӕлӕ сын специалисттӕ нӕ фаг кодта. Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ Цӕдисы алы къуымтӕй ӕмбырд кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фылдӕр уыдысты бинонтӕ. Уыцы бинонтӕн лӕвӕрдтой цӕрӕнбынӕттӕ. Уӕдӕ сӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон дӕр цыдысты рӕвдауӕндон. Уыцы рӕвдауӕндӕтты мидӕг уыдис уыдоны уырыссаг сывӕллӕттӕ, гуырдзиӕгтӕ, сомихӕгтӕ, иннӕтӕ, аннӕтӕ, аннӕтӕ. Рӕвдауӕны цы сылгоймӕгтӕ куыстой, уыдонӕн фӕнда дӕ нӕ фӕнда, уӕддӕр дзургӕ уыд уырыссагау. Дыккаг рӕдыд та уыд ирон ӕз скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд уырыссаг ӕвзагыл истори, стӕй литературӕ йеддӕмӕ иннӕтӕ уыдысты ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ нӕ сӕфти. Фӕлӕ чидӕр ныллыг кодта ирон ӕвзаджы сахӕттытӕ скъолайы мидӕг. Ӕмӕ фӕсарӕнты ахуыргӕндтӕ дӕсгай азтӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг. Мах та йӕ нӕ къӕхты бын кӕнӕм. Дунесфӕлдисӕг Аккаты Мураты цардыл уыдӕппӕт сӕрсӕфӕн зӕйтӕ куы уагъта, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕлваргӕ кодта. Стӕ-ма, куыд сарӕхсид цымӕ, куыд бабыхсид, зӕгъгӕ? Мурат ныффӕрӕзта. Хъысмӕт ын цы рӕстӕг рауӕлдай кодта, уый йын зӕрыбонтӕм дидинӕг рафтыдта. Ис ын хорз кӕстӕртӕ, нымайынц ӕй мыггаджы, йӕ ныхас нуарджын ӕмӕ арф мидисимӕ зоны адӕмимӕ цӕрын. Хуыцауы хорзӕхӕй фӕци, кӕд ын ӕгӕр зынаргъ рауад, уӕддӕр. Ныр ӕй йӕ уарзон адӕмӕн фӕнды ӕрмӕст ӕнӕмаст бонтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад курын. Йӕхӕдӕг цытӕ бавзӕрста, уыдон йӕ зӕрдӕ никӕмӕн зӕгъы. Уый та рӕстуд ӕмӕ цардӕй фӕлтӕрд адӕймаджы миниуӕг фӕхонынц.